こんにちは。はじめまして。ライサイクルの森と申します。今日は私と、あと、香港におります、ダイレクター、ボードであり、ダイレクターであるアンソニー・チェの方も参加させていただきます。また、トロントグローバルから斉藤さんも後で、ご登壇いただくことになっております。まず最初にですね、ライサイクル弊社のビデオから、ご覧いただきたいと思います。Since 2010, the demand for rechargeable lithium-ion batteries has grown over 500%, with more than 15 million tons of spent lithium-ion batteries reaching the end of their life by 2030. That's an estimated increase of over 2,000% of lithium-ion battery waste growth in the coming 10 years. Focused on this urgent global challenge is Licicle's scalable, sustainable, and safe lithium-ion battery resource recovery solution. We're the only company that takes any type of lithium-ion battery and produces battery-grade lithium-ion battery chemicals. Licicle's spoke and hub infrastructure features a validated two-stage mechanical size reduction process and hydrometallurgical process to recycle any kind of lithium-ion batteries, irrespective of battery chemistry, previous application, or use. Our commercial Spoke 1 is already fully operational here in Kingston, Ontario, and is ramping to 5,000 tons per year of lithium-ion batteries. Construction is underway of our second commercial facility in Rochester, New York, with additional facilities planned for the United States, China, Europe, and Asia as we continue to grow our recycling capacity around the world. Final stages of engineering of our commercial Hub 1 facility in Rochester, New York is currently underway. The hub will be a major producer of critical battery materials in North America, and the only facility capable of producing all the critical materials that go into our lithium-ion batteries today. With the goal of closing the supply chain loop, Licicle's technology provides an environmental and economic, sustainable way of processing and recycling lithium-ion batteries. Our technology is patented, commercial, and proven. Our recovery is over 95%. And it is the only technology to successfully recover core battery-grade materials, including lithium carbonate, nickel, cobalt, and much more. Li-Cycle is on a mission to transform lithium-ion batteries from being a waste into a circular and sustainable product. And we're excited about the opportunity that Li-Cycle represents. Li-Cycle, securing a sustainable future for our environment.ミュート解除でいいんですかね、これで。はい、ビデオを今ご覧いただきました。続きまして、ダイレクターのアンソニーの方からプレゼン、してもらおうと思います。で、プレゼンについてはですね、その都度簡単に私の方でも日本語でも追加説明をさせていただきます。So, Anthony, could you please take over? Thank you, Mori-san. So, thank you very much for taking the time. My name is Anthony C. I'm a board member and a director of Li-Cycle Corp. As you would have seen just now, we're very excited in terms of the growth of this potential industry going forward. There's a very large market growth opportunity. However, we do have an important environmental issue to deal with. As you would have seen from the video, we estimate that there will be over 15 million tons of lithium-ion batteries that will have to be recycled over the coming 10 years.
We also believe that there is a need for the industry to be built out on a very regional basis. So we don't expect batteries to be shipped from Asia to North America or Europe or vice versa. Each of these operations would have to be built out in the region in each specific country or continent. And basically what we're seeing today in terms of the market is that while there is a lot of different sources and channels of battery feed, there is insufficient capacity to deal with it today. And what we believe that Li-Cycle has is a proven technology. Obviously, it's got the potential of the growing market and a strong, robust product pipeline. But also importantly, we're already in commercial production today. And that is what I believe is one of our strategic advantages, apart from obviously that our technology allows us to achieve very high recoveries and very strong economics. And both myself and the rest of the management team, we have a very deep knowledge and experience of probably well over closing 100 years in aggregate in terms of people who have been in the lithium-ion value chain industry to date. Mori-san?簡単に今、ここに日本語で書いてあることの要約すでにしておりますけども、このような成長市場においてですね、ライサイクルが今後ですね、事業展開していることを非常に楽しみにしております。で、やはり今後 EV 化の波はですね、日本のみならず、北米、ヨーロッパ、アジア含めてですね、どんどんこれから出てくる。そういった時にやはり環境に配慮したリサイクル技術というものが必要になってきて、そういった成長市場の中で、資源を有効にどうやって活用していこうかというところが一つポイントになります。で、現状ではですね、やはり、リサイクル行われてはいるんですけれども、回収率が低かったり、廃棄物が多かったりといったところが課題となっています。ライサイクル現状は北米でですね、量産稼働して、工場を量産稼働してありますけれども、当然日本含めてアジア、ヨーロッパでもパートナーシップを通じて、リサイクル事業を展開していくことを考えております。Thank you. And then on to the next page. Well, exactly how large is the battery industry? By our estimates, we expect that on an annual basis, the industry, especially with transportation, because obviously since 1991, when we saw the first commercialization of the lithium-ion battery from Sony, predominantly based on a very simple chemistry, the LCO, lithium cobalt oxide chemistry, it has been increasingly adopted into more and more applications. For the past 20 years or so, that has been predominantly in the 3C or in the consumer electronics sector. So whether it's portable electronics, laptops, iPads, mobile phones, power banks, obviously the biggest growth sector between now and the next 5 to 10 years is actually going to be electric vehicles, and that we expect will be able to drive growth up to about 940, so just under 1 terawatt hours of demand of lithium-ion batteries by 2025. And importantly, we're going to be seeing lithium-ion batteries being adopted in other applications for transportation as well, including electric shipping, hybrid electric aviation, VTOL, urban air mobility, and other things like battery-powered locomotive and trains. So by that time, we believe that the market will be consuming an average of well over 2 terawatt hours of 2 terawatt hours of lithium-ion batteries each year. And obviously, you know, some of those earlier batteries will be coming to the end of life and also need reprocessing. Mori? こちらで説明しているのはですね、過去から今までリチウムイオン電池がどのような形でですね、アプリケーションに展開されてきて、市場が拡大してきたかということについて述べています。1991年、コバルト酸リチウムを正極に搭載した電池がですね、初めてソニーから商品化されたんですけれども、その後ですね、カメラ、パソコン、携帯電池とタブレットですね、そういったものを含めて様々な用途に展開され、かつ中の材料もですね、正極材料も鉄系材料ですとかマンガン、ニッケルを含むものという多岐にわたりで拡大してきております。発展してきています。で、特に直近ではですね、やはり車載向け大型電池の伸びが大きくなっております。これは車のみならずですね、船ですとか、飛行機、航空宇宙分野でもですね、また電車ですね、新幹線などでもバックアップ電源含めて用途が広がってきております。そういった用途がですね、今後広がってきて、2025年で、こちら示しているように940ギガワットアワーを超える需要が予測されておりますし、2030年には
もう2テラワットアワーのスケールで、市場が大きくなるというふうに見込まれております。So when we actually look out over the next 10 years, we expect that there will approximately be, just in terms of lithium ion battery scrap and end-of-life batteries that will become available to be processed. That is going to be in the order of magnitude of 2.6 million tons. If we look at the global capacity today, we believe that there is probably only a few tens of thousands, less than 100,000 tons of effective processing capacity. And by effective, we mean that it is not only in commercial operation, but it is actually producing, it is able to recycle batteries economically. And we believe that that number is probably only a single-digit percentage of the capacity that will be required. And so there's obviously a lot of capacity that needs to be built out over the next 5 to 10 years. Mori-san? 次のですね、5年、10年、2030年までに、見たときに、やはりリチウムイオン電池リサイクル、スクラップですね、出てくるスクラップというのが260万トン出てくると予想されております。で、その大部分というのはやはり製造スクラップから来るものでありますけれども、やはりこういったものがどんどん、こちら図に示しているように、リサイクルに対する需要が増えてくるということが一つポイントになります。If we look at some of the existing incumbent recycling operations or technologies, the conventional processes that we see are very inefficient. They result in a lot of materials being lost all the way through the processing chain. And as a result, the total recoveries that we estimate are being achieved on these more conventional processes and conventional technologies is actually very low, on average 50% or even lower if you actually count all of the materials that are in the battery. And most of the processes and technology that we see today are predominantly based on a thermal process, which obviously has some unpleasant environmental costs and also byproducts. Mori-san? こちらですね、現行主流となっているリサイクル技術になります。現状ですね、やはり熱処理の工程を使って、図に示しているような形で行われているんですけれども、やはり効率が非常に悪いというところが問題点となっています。コバルト、ニッケルを中心に回収はされているんですけれども、全体で言えば 50%、もしくは 50% 以下の回収率となっているところが、懸念、問題点でありますし、また、高熱処理を加えることによってですね、環境に対する CO2 含めて、エネルギー消費、CO2 排出量の点を含めてもですね、やはり環境に負荷にとって良い工程とは、現状の工程は言えないものとなっております。So in terms of Li-Cycle's positioning, we believe that, as mentioned in the video, our spoke and hub technologies are much more competitive compared to the conventional process and technologies that are used. On the cost, the recycling efficiency and recovery rates from a safety perspective, and most important, from an environmental impact perspective as well. Mori-san? こちらが我々の技術、先ほどビデオでも紹介したようにスポークハブと呼ばれている技術を得意とした競争力のある技術となっています。で、現行のものに対してコストに対しての優位性、リサイクル効率が非常に飛躍的に向上するという点、また安全性においてもですね、自動化された工程による安全性の確保、環境負荷に対しても熱処理を加えていないというところで、そういったメリットのある工程を提供してきております。I think it's important to highlight exactly what those environmental impacts are. And so on this page, we can simply see that the reduction of whether it's CO2, NOx, SOx, and water usage is significantly lower using Li-Cycle technology and processing, patented processing, ranging from 74% on CO2 to 92% on SOx and NOx, but importantly, over 97% reduction in water intensity compared to the conventional processing and production of nickel, cobalt, and lithium metals for the battery material industry. こちら第三者機関による現状のですね、鉱山から精錬して、電池材料を取り出した時の
時とリサイクルによって、それらの材料、電池材料を1トン生産した場合の比較になります。比較というのは CO2 ですとか NOx、SOx、水の使用量ですね。飛躍的に少なくなっております。CO2 で 74%、92%と、このように非常に大きな環境に対するメリットがあります。And if you look at it on a CO2 basis, when we produce 1 ton of lithium to manganese, to cobalt and nickel, you can see the reduction in absolute volume of CO2 output that we can achieve by producing these metals through a battery recycling process of Li-Cyclecompared to a conventional process. Mori-san? こちらはですね、各リチウム、マンガン、コバルト、ニッケルという、キートとなるリチウムイオン電池の正極材料に対してですね、1トンずつ回収した場合の削減量を天然資源から生成した場合と比較しております。CO2 について特にハイライトしております。非常に大きな CO2 削減効果が認められます。If you look at our plans going forward, as also mentioned in our video, we do actually have plans through partnerships and joint ventures and investments to expand our footprint outside of North America. Importantly, in North Asia, China, Japan, and Korea are important markets for us. And we are definitely very active engaging in partnership discussions, as well as also importantly, the next growth area for lithium battery cell production, as well as electric vehicles outside of Asia would be Europe as well. こちらがですね、我々の拡張計画になります。現状、北米でですね、カナダ、オンタリオ州ですね、オンタリオ州とニューヨーク州について、現在稼働しております。工場稼働しております。で、当然アジアも含め欧州も特に新しい工場が EV 化の波に乗って出てきておりますので、そういったところでですね、事業を展開する計画を持って、また現状すでにですね、いくつかのパートナー、候補の皆様と協議を進めさせていただいてきております。And with that, thank you very much for everyone's attention and for inviting us to the summit today. Thank you very much. ありがとうございました。Thank you, Anthony. Thank you very much. Thank you. 以上がですね、我々Li-Cycleの紹介になります。で、続きまして、今回こういう機会ご紹介いただいたトロントグローバルの斉藤さんからも、一つコメントといいますか、トロントグローバルについて、ご紹介いただきたいと思います。よろしくお願いします。斉藤さん。はい、斉藤様、マイクの音声をオンにしていただければお願いします。はい、聞こえておりますので大丈夫です。続けてください。すみません、ありがとうございます。松山さん、ありがとうございます。アンソニーさん、森さん、ありがとうございます。とってもエキサイティングな、会社で、僕もすごいエキサイティングしております。それでですね、簡単に、トロントグローバルのことを、皆さんに、知っていただきたいと思います。今回ご紹介に預かりました、トロントグローバルの、日本担当として日本の企業、大学、研究機関の皆様をご支援しております。斉藤と申します。よろしくお願いいたします。トロントグローバルはですね、カナダ政府、オンタリオ州政府、トロント、ブランプトン、ミススーガ、ハルトン、ヨーク、ダーハムといった5つの市や地域から支援を受けて、トロント地域の経済開発、企業誘致を行っている機関です。トロントの企業、研究機関、大学自治体と関係を構築したり、マーケットや現地の情報収集など、コンサルティングサービスを行っております。政府機関ですが、スタートアップ企業のように柔軟に対応しておりますので、ここの企業とコンタクトを取りたいとか、トロント大学のこの研究室とつながりたいなど、これはすべてのサービスはですね、無料ですので、お気軽にご相談いただければと思います。現在ですね、トロントは脱炭素社会を目指して電気自動車のためのインフラ整備を進めており、Li-Cycleをはじめとするエキサイティングな最先端の企業や研究機関がエレクトリックウィークのエコシステムを形成しております。
クリーンテック技術の未来を担う皆様、ぜひこのエコシステムにご参加いただき、ご一緒にゼロエミッション社会を実現できればと思います。ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、トロントはシリコンバレーと並び AI の中心地です。ディープラーニングの生みの親であるジェフリー・ヒントン博士がトロント大学の教授です。そのため、世界から AI の才能も集まっており、膨大なデータに AI を活用してクリーンテック技術を進化させることが可能だと考えております。日本とカナダ、トロントの間でポジティブなサイクルを作り、日本から世界へ向けてイノベーションを起こすお手伝いをしたい、そんな思いでやっておりますので、名古屋商工会議所の松山様にご連絡いただくか、もしくはですね、メールと電話番号を、シェアできるのかな、これ。こちら、シェア、ちょっとシェアさせてください。シェアできてるかな。こちらになりますので、直接、ご連絡ください。どうもありがとうございます。森さん、どうぞ。はい、ありがとうございました。それでは、Ｌｉ-Ｃycleeさんとの、アンソニーさん、森様、と、